Dito yung adani yung ibasa ita, ket napauluan iti Am-Ammonakanto Latta. Uri agsardeng ton, tidak sardeng, apan nakagulgok, iti sabong dagiti kalachuchi. Ano ipaunor, iti ikid ti Fork River Road. Uri agsardeng ton, ti ilalabas dagiti aeroplano. Iti nga 20 balay tayo, ama pa nagdiso, ken pumanaw, iti aeropuerto ti Honolulu. Uray agsardeng ton, ti di mapettat, apan ang yungor, ti di suor iti bantay ti Manua. Iti ayat ko ken ka dagiti sagdibuta. Uray din to nagsala, dagiti tao, iti makaguyuguy a hula. Kenawangton, ti mayuk korale. Uray din to nagsabong, dagiti orkidya, din to nagbunga dagiti papaya. Ken jakton makamula iti petsay, iti aglawlaw ti balay. Uray agsardeng ton, nga agitlog dan nugget, ken tender, ket agawen to aminen digiti pagaw, digiti ited ko a Canada. Uray adadon ton digiti allon, ti kudil ko. Ngem digiti allon iti White Plain Beach, apagkalkalapan tayo. Uray din ton makaputi digiti bibig, digiti matak, digiti dakulap ko, ken takyag, amay parik na iti ayat ko ken ka. Uray na kusnawton, digiti pangarib, ket saanen, anasamit digiti danew. Uray panawan nakton, tirik na ken lagip ko. Uray adda akton, iti sabali at ukad ti lubong. Kalpasan, ti panagsublik iti tapok. Am-Ammonakanto Latta, dahil ti pusok.